Capítulo 6. Lo que haga no es tu maldito problema. La voz de Zoro se hizo más estridente. Entonces, déjame en paz. Y Sanji le respondió de igual forma, que tampoco tienes derecho a meterte en mis asuntos. Law y Luffy se acercaron hasta la puerta justo cuando Penguin salió a toda prisa, cerrando con demasiada fuerza. Iba a pasar de largo, pero el mayor lo detuvo por los hombros, intentando calmarlo. Penguin, ¿qué pasó? El nombrado se limitó a contener su respiración un segundo, para luego quitárselo de encima con un manotazo. Zoro es un maldito imbécil. No me puedo creer que sea tu amigo. Y se fue. Law se quedó inmóvil unos segundos, con la mano aún alzada y el ceño fruncido. Sentía el eco del manotazo no en el cuerpo, sino en el pecho. Ver a Penguin herido, fuera de sí, lo desconcertó más de lo que esperaba. No era solo que Zoro hubiera sido un imbécil y lo sabía capaz, sino que esta vez lo estaba haciendo con alguien que no merecía cargar con su frustración. Y tal vez Sanji tampoco. Le costaba asimilar que su amigo, ese con quien compartía tantas complicidades, estuviera empezando a cruzar líneas que dolían a quienes tenía cerca. Algo había roto la dinámica y no sabía si se trataba de Zoro, de Penguin, de Sanji o de los tres. Torao, oír su apodo fue lo que necesitó para volver a conectarse a tierra. ¿Estás bien? Apenas abrió la boca para responderle a su chico, para evitar que se preocupara de más, oyeron que la discusión se intensificó con un grito proveniente de Nami. ¡Ya basta! Law y Luffy intercambiaron miradas antes de entrar deprisa a la cocina. Nami estaba en medio, histérica, intentando interponerse, pero Zoro apenas la registraba. Tenía a Sanji bien agarrado del brazo y la chica intentaba hacer que lo soltara. Robin y Brook observaban desde una esquina, disfrutando de esa obra teatral caótica demasiado personal, y Chopper estaba en una silla, encogido, con los brazos cruzados, mirando todo como si fuera una pesadilla. Zoro apretó más su agarre y su rostro se le deformó aún más por la rabia. No puedes irte por ahí acostándote con quien sea y esperar que nadie diga nada. Sanji lo miró como si acabara de escupirle en la cara. ¿Quién mierda te crees tú para decirme justamente eso? ¿Y qué carajos has estado haciendo exactamente con el pobre Penguin todo este tiempo? Solo ver Netflix. Cuida tu maldita lengua que estoy a nada de arrancarte la cabeza. Eso no te va a hacer más hombre, porque ni siquiera sabes manejar tan bien tu sexualidad como tu hijo de puta carácter. Trafalgar sintió como todo el cuarto se helaba. Zoro pareció perder el control. Se acercó aún más al rubio y esta vez lo jaló de la camisa con violencia. ¡Cállate de una buena vez! Él y Luffy dieron un paso al frente, pero antes de que pudieran intervenir, Gin irrumpió por la puerta giratoria del otro lado, jadeando, más evidentemente alterado al ver la escena desarrollándose en sus narices. «Bájale el tono, imbécil», gritó con rabia, cruzando la cocina a pisotones. «¿Qué mierda haces aquí?», espetó Zoro, aún sin soltar a Sanji, pero con el puño ahora preparado para lanzar un golpe. «Ve a meterte en tus propios asuntos». Jin no dudó en interponerse, quitar a Nami del camino e intentar que el peliverde soltara a Sanji. «Me voy a meter en donde me dé la gana». El moreno apenas respiraba. El aire se volvió más viciado, como si los gritos hubiesen cambiado la gravedad del lugar. Zoro tensó su mandíbula y sus ojos brillaban de furia, una que parecía no distinguir entre enemigos y amigos. El puño ya preparado no dudó en estrellarse contra la cara de Jin sin previo aviso. Fue un golpe brutal. Jin cayó hacia un lado, desplomándose en el suelo como un costal de papas. «¡Jin!», gritó Sanji con la voz quebrada, agachándose a su lado. Pero Zoro no se detuvo. Volvió a tomarlo por el brazo, jalándolo con fuerza, como si le perteneciera y si esa pelea le hubiera quitado cualquier límite moral. «Suéltame». Forcejeó, pero no sirvió de nada. Law observaba desde la distancia, como un punto invisible entre todos ellos, ajeno pero implicado. Vio cómo Sanji se cubría el vientre sin pensarlo, con una mano temblorosa que buscaba proteger lo que nadie más sabía. Luego volvió a mirar a Jin. Se había lanzado, no había dudado en gritarle a un hombre que podría haberlo matado con un solo movimiento, a quien ahora miraba con rabia pura, con sangre goteando desde su nariz, como si defender al rubio fuera lo único que le importara. No era solo un amigo, y eso hizo que todo se volviera aún más turbio. «Eres un poco hombre por levantarle la mano a un doncel». Ahí, desde el suelo, escupió esas palabras, junto con un poco de sangre. El impacto de esa frase fue una bomba nuclear dejada justo en el centro de la habitación.
Y entonces soltó a Sanji como si su ropa estuviera al rojo vivo. Las manos le comenzaron a temblar. Lo miraba sin decir nada, desorientado, como si su mente no pudiera seguir el ritmo de lo que acababa de escuchar, porque ya no tenía sentido. Law lo vio todo. El modo en que Zoro retrocedía un paso, luego otro. La forma en que su pecho subía y bajaba de forma descompasada, el sudor brillándole en la frente y esa expresión de un hombre que está a punto de perderse. «¿Qué dijiste?», murmuró, pero no fue una pregunta real, fue una súplica para que no fuera cierto. Jin aún estaba medio incorporado, limpiándose la boca con el dorso de la mano, pero su mirada ardía como si no le doliera nada más que la rabia. «¿Qué es un doncel, imbécil?», repitió. «¿Qué parte de eso no entendiste?». Law tragó saliva con dificultad. Su boca entera sabía a cobre. Volteó a ver a Sanji, quien cerró los ojos con la pesadez de alguien que ya no podía sostener el peso de lo que acababa de pasar. Sus labios se entreabrieron, temblando, pero no dijo nada. Ni una sola palabra. Solo un suspiro contenido, un lamento mudo que se escapó de sus pulmones. Zoro se llevó las manos al rostro y lo restregó con fuerza, con la necesidad de arrancarse algo de sí mismo. «Sanji», murmuró, con una voz que ya no parecía suya. «No, no lo sabías». Sanji logró hablar finalmente sin mirarlo. «Nadie lo sabía. No iba a decirlo todavía. ¿Y por eso te atreviste a meterte con él así, cabrón?». Jin le gritó al peliverde, incorporándose del todo pese a tambalearse. «¡Cállate!», volvió a gritar, pero su voz no tenía la misma rabia de antes, sino un dolor crudo. «¡Cállate, Jin, maldita sea!». «Le ibas a pegar», escupió con los ojos brillando de furia. «No iba a pegarle», rugió en respuesta, aunque ni él mismo se lo creyó del todo. «Solo». Pero no había forma de justificarlo, no había palabras suficientes para contener lo que había estado a punto de hacer. «Tú», musitó señalando al rubio, pero no pudo continuar. «¿Yo qué?». La voz de Sanji estalló, afilada como un cuchillo. «Dilo, maldito imbécil». «Dilo», Zoro quiso hablar. Law lo vio intentarlo, abrir la boca, tragar en seco, dar un paso hacia adelante, como si cada músculo de su cuerpo se negara a obedecer. Sintió la tensión cruzarle el cerebro de lado a lado, y Luffy contuvo la respiración, con los puños apretados. El temblor en las piernas de Sanji se hizo notorio cuando avanzó un paso con furia determinada. «No tienes ningún derecho a ponerme las manos encima, fuera doncel o no». Parecía querer llorar, porque la voz se le quebraba. «Ni mucho menos lo tuviste esa noche. Siempre te crees con el derecho de hacer lo que se te canta en gana tú». Zoro alzó ambas manos, desesperado, intentando defenderse de su propia culpa. Law sintió la angustia brotando como un gas invisible en el ambiente, espeso, cargado de peligro. «Yo no sabía», gritó Zoro con la voz partida. «No sabía que eras un doncel, y estaba muy borracho». Sanji soltó una risa amarga, rota, sin alegría. «Oh, claro, y eso lo hace mejor, ¿no? Porque seguro para ti no fue nada. Seguro fui uno más de tus malditos deslices. Seguro esa noche no significó una mierda». Mientras que Sanji hablaba con fuego, con algo que venía arrastrando hace tiempo, Zoro parecía recién despertar en medio del incendio que había dejado propagarse sin querer. Se encogió, literalmente, al ritmo que las palabras lo achicaban por dentro, pero fue entonces que la tensión se volvió cortante. Jin, con rostro aturdido, levantó la vista hacia el rubio. «¿Qué acabas de decir?», vociferó, señalando a Zoro con los ojos inyectados de ira. «¿Quieres decir que este hijo de puta es el padre?». Todos se giraron hacia Sanji. En ese momento parecía que algo en él se hubiera roto. Se pudo oír claramente en ese silencio bastardo. No lloró, no gritó, no dijo una palabra, pero Law vio algo en sus ojos que le erizó la piel. Era dolor, era terror. Zoro también lo notó, dio un paso más inseguro, como si cruzara una frontera que no entendía. «¿Estás embarazado?». La voz apenas le salió en un susurro hecho trizas, un sonido hueco, con la culpa impuesta en cada vocal. Law sintió el corazón detenerse por un segundo exacto donde no hubo respiraciones, ni ruidos, ni excusas. Y Luffy murmuró algo tan bajo que solo él lo oyó. «Santa mierda». Vio como el peliverde bajaba los brazos, con el aire escapándose como si alguien le hubiese golpeado el estómago con una maza. «Por eso no bebiste nada», murmuró, una revelación tardía que le arrancaba pedazos por dentro. Sanji bajó la cabeza. Sus dedos se cerraron con fuerza en los costados de su pantalón. Parecía flotar desconectado de sí mismo, incapaz de anclarse a su propia piel. Lo observó con el corazón en la garganta y todo cobró sentido con esa revelación.
El silencio de Sanji los últimos días, la fatiga, la forma en que evitaba a Zoro y sobre todo entendió la desesperación de Gin. No era solo rabia, era terror, era cuidado, más allá de lo que alguien como Zoro podría entender en ese instante. Sanji se llevó una mano al abdomen, no con dramatismo, sino como un gesto automático, protector e instintivo, un toque leve sobre la tela arrugada de su camisa, que parecía aún llevar la huella de los dedos de Zoro marcada con fuego. No dijo nada, no lo negó, ni siquiera parpadeó. Zoro dio otro paso atrás, tambaleándose de la impresión. ¿Desde cuándo? Preguntó, como si la respuesta no fuera obvia, pero Sanji no contestó. Gin lo hizo por él. Hace semanas. Zoro parpadeó varias veces, tan anonadado que ignoró el quién dio esa confirmación. Sanji, le habló directamente con la voz rota. ¿Por qué no me dijiste nada? Él finalmente levantó la vista. Ya no había ninguna otra emoción más que una tristeza contagiosa que envolvió toda la habitación. ¿Y cómo querías que te lo dijera? Ya ni siquiera tenía voz. Has estado tan ocupado con tu nueva conquista que no notaste que estaba intentando hacerlo. Law no podía quitarle los ojos de encima a Sanji. Lo veía sostener el aire y temblar. Pero no por miedo a Zoro. No era eso. Era la desesperación de quien ya no puede contener una verdad que lo ha estado desgastando por dentro. Zoro se llevó las manos a la cabeza un momento, casi como si quisiera arrancarse el pensamiento. El mismo que antes parecía imposible de doblegar. Giró con violencia y lanzó una silla de madera contra el piso. El estruendo hizo que Luffy diera un respingo, al igual que Sanji. Nami ahogó un grito desde su esquina y se fue corriendo hacia Robin. Jin se giró hacia el rubio con firmeza y lo sostuvo por el brazo como si pudiera evitar que se derrumbara. Law notó la forma en que lo protegía, en cómo se colocaba frente a Zoro sin importarle nada, sin preocuparse por la sangre que aún goteaba desde su nariz hasta su polera. No era solo rabia, había algo más profundo y más íntimo que parecía brotar desde un lugar que no se admite en voz alta. Entonces, ¿por qué mierda me miraste así mientras discutíamos? Zoro rugió, aún con la respiración agitada, sin mirar a nadie. ¿Por qué me provocaste si estabas... si tú... Me estás culpando a mí ahora? Sanji volvió a alzar la voz, pero sonaba latosa y desgastada. Después de todo lo que acabas de hacer... Y Law no supo cómo reaccionar. No supo si acercarse, si hablar, si decir algo para intervenir. Todo parecía fuera de lugar, como si estuvieran presenciando la caída de algo sagrado. Entonces, justo cuando el caos amenazaba con estallar otra vez, Luffy dio un paso al frente. ¡Basta! El grito fue la imposición de la gran presencia que suele tener cuando se pone al mando de una situación delicada. Law no pudo evitar sobresaltarse. Todos lo hicieron. Zoro se congeló. Sanji parpadeó. El ambiente se quebró como una lámina de vidrio astillándose de golpe. ¡Ya estuvo! Volvió a alzar la voz con el ceño fruncido y los ojos encendidos. Esto no es una granja para que se estén gritando como animales. Sanji, Zoro, a la estancia. Law no se movió. Nadie lo hizo. Solo Sanji, demasiado exhausto para discutir. Ni uno solo de ellos se atrevió a contradecir a Luffy, ni siquiera Zoro. Los demás, añadió sin necesidad de alzar más la voz, afuera. Esto no es un espectáculo. El silencio que le siguió no era el mismo de antes, ya no estaba lleno de expectativa, sino de resignación y una calma artificial, cargada de lo que no se había dicho. El corazón de Law seguía golpeando con fuerza en la garganta. Miró a su alrededor. La escena aún ardía, pero ya no con la misma intensidad de antes. Todos empezaron a salir en silencio, obedientes. No porque estuvieran de acuerdo, sino porque no quedaba otra opción. El ambiente en la cocina era una trampa invisible. Cada respiración, cada mirada sostenida por demasiado tiempo, tenía filo. El aire no se movía, solo pesaba, estancado en una tensión que no se disipaba ni con la orden de Luffy. Sanji estaba de pie, inmóvil, con los ojos abiertos pero perdidos, sin enfocar nada. Parecía suspendido en ese segundo posterior al colapso, el cuerpo presente y el alma aún atrás, atrapada en lo que acababa de ocurrir. Zoro se mantenía cerca, respirando agitado, con los puños tan cerrados que sus nudillos ya no tenían color. A pesar de su tamaño, parecía encogido, derrotado sin siquiera haber recibido un solo golpe. Luffy no dijo una palabra más. Solo giró sobre sus talones y se acercó a Zoro con pasos firmes, decididos. Le apuntó con la mano, como marcando a un prisionero, y lo sujetó del brazo. Tú, gruñó, seco. Camina. Lo obligó a moverse con empujones discretos, llenos de intención.
No había espacio para excusas ni para dignidad. Lo trató como a un niño atrapado robando algo que nunca debió tocar. Lo rodeó a Sanji con suavidad, sin emitir juicio, sin invadir. Solo extendió una mano hacia su espalda baja, un gesto simple, casi imperceptible, pero que contenía todo lo que el otro no estaba pidiendo. Ben lo atrajo con el cuidado que ninguno de los presentes había tenido antes con él. Sanji no dijo nada, tampoco se resistió. Caminó junto a él sin apuro, dejándose guiar. Cada paso que daba parecía costarle más que el anterior. Estaba frágil, no físicamente, sino en la forma en que uno lo sabía a punto de quebrarse si alguien alzaba la voz otra vez. Sabía que nada de lo que se dijera después iba a reparar lo que acababa de romperse. Solo quedaba estar allí, verlo, sostenerlo si era necesario, y esperar a que hablara el que aún no había dicho nada importante. El sillón personal de Law seguía al fondo de la estancia, un poco apartado del caos principal, casi como si hubiese sido dejado allí a propósito, esperando este momento exacto. Lo guió en silencio, con la mano aún en su espalda, sintiendo el leve temblor que recorría a Sanji. No dijo nada, no porque no tuviera preguntas, sino porque entendía que en ese estado cualquier palabra podría derrumbarlo más rápido que el propio peso del recuerdo. Cuando llegaron, Law lo sentó con una presión cuidadosa, y Sanji cayó con torpeza sobre el tapizado, como si el cuerpo finalmente admitiera que ya no podía sostener la tensión por más tiempo. Se agachó frente a él, apoyando ambos pies firmes sobre el suelo y bajando hasta quedar a su altura, de cuclillas. Era una posición incómoda, pero necesaria. Tenía que verle la cara. La puerta se cerró, con llave, para no ser molestados. Y del otro lado del cuarto, la voz de Luffy comenzó a alzarse, cortando el aire con firmeza, pero Law no se giró. No le interesaba el relato desde la fuente equivocada, tenía suficiente con saber el resto del peso de la historia que tenía frente a él. Sanji no estaba bien. El colapso era evidente, mas no ruidoso, sino sutil. Un encorvamiento de hombros, la mandíbula apretada, los párpados a punto de cerrarse por pura sobrecarga emocional. Apenas se sujetaba a sí mismo con alfileres invisibles. ¿Cómo te sientes?, preguntó Law, en tono bajo, como si su voz debiera moverse despacio para no romper lo poco que quedaba entero. Como la mierda, murmuró Sanji, tragando saliva y evitándole la mirada. Entendió que el rubio no hablaba de un cansancio corporal, sino de otra clase de desgaste, uno que venía más profundo y más cruel. No había fiebre ni herida que lo explicara, era el tipo de dolor que se sostenía solo. La voz de Luffy retumbó de pronto con una seriedad que rara vez usaba. ¿Qué estupidez hiciste ahora? Zoro no respondió de inmediato, murmuró algo que Law no alcanzó a entender. Desde el principio, Zoro, desde el maldito principio, exigía con una claridad implacable, porque Sanji no es de los que arman escándalo por cualquier mierda. ¿Lo sabías? Hubo un silencio breve, cargado de algo que parecía más una orden que una pausa. El peliverde empezó a hablar después. Su voz era baja, entrecortada, como si intentara encontrar las palabras correctas sin saber siquiera por dónde empezar. Law los ignoró y suspiró. Eso pareció animar un poco a Sanji a sostener el contacto visual. ¿Puedes contarme cuándo pasó lo de Zoro?, preguntó directamente. No quería rodeos. Hace poco más de un mes, respondió con un suspiro tembloroso, en la fiesta de Cavendish. Se llevó una mano a la frente y la dejó allí, cubriéndose el rostro con los dedos, casi parecía intentar evitar que sus pensamientos se desbordaran. Me tomé la pastilla del día siguiente, pero no me funcionó. La voz de Sanji sonaba agotada, como si estuviera relatando un sueño que terminó en pesadilla. Habíamos estado viéndonos. Los últimos meses, a veces solo nos veíamos para componer, otras era solo para hablar. Él iba a mi casa más seguido, se quedaba más tiempo. Las cosas se dieron solas. Yo solo dejé que sucediera. La frase no cayó con dramatismo, cayó con resignación, como quien ya ha contado esta historia en su cabeza demasiadas veces. Y luego, sin aviso, las lágrimas comenzaron a salir. Una, luego otra y otra. No hubo sollozos ni jadeos, solo esa humedad persistente y lenta que le surcaba el rostro. Sanji comenzó a llorar en silencio, y Law no lo interrumpió, sabía que esa era solo la primera grieta visible. En la fiesta, fue él quien me besó primero, en el pasillo. Me jaló por la camisa, me tomó por sorpresa, hizo una pausa, apenas respiró, y yo le correspondí. Y no sé cómo, pero ya estábamos en una cama. Pasó demasiado rápido, fue intenso. No voy a mentirte, no pude resistirme.
Pero no estaba del todo consciente, me hubiera gustado estarlo. Law sabía que Sanji tenía razón, lo supo desde el primer instante en que lo escuchó decirlo, que estar ebrio no era una excusa, que haber perdido el control no justificaba haber cruzado una línea. Zoro podía hablar de confusión, de torpeza emocional, pero eso no borraba lo que hizo ni el modo en que Sanji lo vivió. Apretó la mandíbula con impotencia, hasta que los dientes le rechinaron. Porque conocía a Zoro. Lo había visto defender a otros con los puños, con la espalda, con su vida incluso. Y sin embargo, esa noche, en aquella habitación, no lo había hecho con Sanji. No fue el tipo de hombre que se detiene, ni el que piensa en las consecuencias, y eso era difícil de tragar. Lo observó sin moverse, sin hablar. Y aún así sentía el cuerpo tenso, los músculos cargados, como si la rabia ajena, la que el rubio no podía gritar más, le hubiera pasado a él como corriente. Zoro había actuado mal. Punto. ¿Pero si querías hacerlo?, preguntó Law con suavidad. Sanji asintió. El gesto fue corto, lento, más una admisión que una afirmación, como si decirlo en voz alta lo hiciera más difícil de sostener. ¿Y qué pasó después?, añadió Law con un tono aún más bajo. Sanji respiró hondo. Cerró los ojos apenas un segundo y habló sin levantar el rostro. Yo creí que tal vez por fin íbamos a dejar de actuar como dos idiotas que no saben hablar. La frase no contenía rencor, solo un cansancio antiguo, uno que venía de mucho antes de esa noche. Pero me desperté y él ya no estaba. Se había ido. La respuesta se quedó flotando en el aire. No hubo dramatismo en su voz, solo el eco de una herida vieja todavía sin cerrar. Sanji bajó un poco más los hombros, como si el solo hecho de haberlo dicho en voz alta le pesara. No dejó nota ni un mensaje, tampoco hubo una sola llamada. No dijo nada. Law sintió una punzada en el pecho otra vez, porque eso no era solo una omisión, era una desaparición completa, una huida. Zoro no hizo lo que debía. No había estado ahí al día siguiente, no había cargado con la responsabilidad, se lo había dejado todo a Sanji, y Sanji simplemente lo había soportado. Me sentí tan humillado, murmuró apenas pronunciando bien. Me fui sin decir nada. ¿Qué iba a decir de todos modos? No lo volvimos a mencionar. Después de eso dejamos de vernos. Él dejó de buscarme, y de ahí le temblaron los labios. Las palabras se le quedaban atrapadas en la garganta. Los ojos se le humedecieron de nuevo, sin disimulo. Me enteré de que estaba viéndose con Penguin. Law deseaba poder estrangular a Zoro, no solo por resentimiento, aunque ahí estaba también, oculto bajo la piel. Pero no era eso lo que importaba ahora. Era el dolor evidente de Sanji, la forma en que ese dato lo había terminado de derrumbar. Una respiración rota escapó del rubio, apenas un hilo. Y después lo del bebé, y luego la cabeza agachada, las manos cubriéndose el rostro mientras el llanto incrementaba. El peso de lo que escuchaba no lo dejaba moverse. Sentía la rabia, la decepción, el afecto, todo malditamente mezclado. Porque ver a Sanji así y saber que no podía cambiar lo ocurrido, lo jodía más que cualquier pelea que hubiera tenido con Zoro en toda su vida. Él no había sido un monstruo, no era un abusador en serie, pero había cruzado una línea. Actuó sin pensar, se dejó llevar por la inercia de sus deseos, por una atracción que tal vez ni siquiera comprendía, y había dejado a Sanji con el peso entero de las consecuencias. Eso era lo que Law no podía perdonarle del todo. Ver al rubio así, intentando sostenerse con las manos mientras su voz se quebraba, mientras su cuerpo entero parecía temblar bajo el recuerdo. Lo retorcía por dentro. Le encendía una rabia muda que se tragaba para no empeorar las cosas. Zoro era su amigo, pero Sanji estaba roto, y en ese momento no cabía duda de quién era la víctima en esa historia. Law alzó una mano, con duda, solo para dejarla reposar sobre su rodilla. «¿Cuánto tiempo tienes? ¿Unas 4 o 5 semanas?» añadió Law con el tono clínico que usaba para contener la emoción en momentos donde nadie más podía hacerlo. Otro asentimiento, igual de silencioso. «¿Lo amas?» No se le ocurrió otra razón por la que el chico se atrevió a cargar con todo solo y a guardarse sus propios sentimientos y penurias sin contarle a nadie más que a Jean, y a quien al parecer ni siquiera le dio los detalles completos. A Sanji le volvió a temblar el labio, apretó la mandíbula y asintió con un movimiento leve, honesto, casi frágil. Todo lo que necesitaba saber ya lo había escuchado de los labios de Sanji, y eso bastaba para construir la escena completa en su mente. El tiempo que pasaron juntos, el sexo sin palabras, el abandono y el silencio posterior, Penguin, el embarazo de Sanji, tanto dolor acumulado.
Sanji se limpió una última lágrima con el dorso de la mano. Su expresión era más fría ahora, no menos dolida, pero más consciente. Law reconocía ese cambio. Era la transición de la vulnerabilidad expuesta a la defensa erguida. El momento en que uno vuelve a ponerse la coraza porque ya no soporta sentir. Las voces comenzaron a alzarse al otro lado del cuarto, y entonces se oyó claramente un golpe. ¡Pum! Law se giró en reflejo. Vio cómo Zoro se sobaba la cabeza con expresión de incredulidad. Luffy seguía de pie frente a él, con los ojos chispeando. «¡Eres un real imbécil!», le soltó con tono hiriente y justo. «¿Qué carajo te pasa?», gruñó entre dolido y ofendido. «Que esta es la mayor estupidez que has hecho en toda tu vida». Luffy no bajó la guardia. «Pídele disculpas a Sanji». Notó que Sanji parpadeaba ante lo acontecido, como si no pudiera procesar del todo lo que acababa de escuchar, tal vez por incredulidad o algo más parecido al desconcierto. Law observaba la escena como si estuviera atrapado en una obra que había comenzado sin libreto, sin ensayo y sin escapatoria. Luffy de pie, los brazos cruzados, con esa cara de juez enojado y ese tono de voz que pocas veces usaba, y Zoro con la cabeza gacha, sobándose el lugar exacto donde su capitán le había dado el coscorrón. Lo estudió durante un momento. Tenía los hombros tensos y el cuello erguido por pura resistencia. Ya no era el hombre iracundo de antes, ahora parecía desnudo, sin máscara, sin recursos. Sanji seguía sentado en el sillón, aún con restos de lágrimas en el rostro, la respiración pesada y la mirada entre furiosa y dolida. Era un cuadro demasiado crudo para dejarlo arder solo. Law respiró hondo y levantó la voz sin levantar el tono. «Luffy», el chico giró el rostro, «la violencia no va a resolver nada». Su comentario fue tranquilo, apenas una gota de agua en un mar revuelto, pero solo eso bastó. Luffy suspiró y bajó los hombros. «Ya lo sé», masculló rascándose la nuca, «pero estos dos necesitan hablar. En serio». Zoro alzó la cabeza. Sanji no lo miraba, pero se le notaba el temblor en la mandíbula. «Lo sé», dijo el rubio, sin más. Zoro tragó saliva. Había algo en su postura que era extrañamente vulnerable, como si no supiera muy bien cómo pararse frente a él. La tensión volvió a escalar sin previo aviso. Se sintió antes de que sucediera en la forma en que Sanji hizo contacto visual con Zoro. Ya no había miedo ni contención en esa mirada, solo rabia pura y condensada. Law contuvo el aliento. Todo en la sala pendía de un hilo, un movimiento en falso y se rompería lo poco que aún quedaba entero. «¿Cuándo pensabas decirme?», preguntó Zoro al fin. Fue el primero en dar el paso. No fue un ataque, ni un reproche lleno de furia, fue un lamento dicho en voz alta, algo que parecía llevar tiempo guardado sin encontrar el valor para salir. Pero Sanji no vaciló en defenderse. «No lo sé», respondió, y la voz le salió dura, sin temblor. «Antes o después de que te dejaras ver con Penguin todos los malditos días». El nombre cayó en medio de la conversación sin nada de sutileza. Zoro cerró los ojos un instante y los músculos de su mandíbula se marcaron con fuerza. No lo negó, de todas formas no tendría cómo hacerlo. Solo se quedó quieto, tragándose algo que parecía tener espinas. «Yo nunca te hubiera rechazado si me lo hubieras dicho claro», murmuró aún sin levantar la voz. Sanji rió. Pero fue una risa vacía, hueca, sin una pizca de humor, más similar a un desahogo torcido que una respuesta. «¿Y qué querías que hiciera? ¿Bailar frente a ti en tanga para llamar tu atención?», replicó con sarcasmo. «Cada vez que intenté decirte algo lo tomaste como una provocación, te reías o te enojabas. Y yo me cansé». Lo observaba en silencio. Seguía cada palabra, cada temblor en sus rostros. Sanji endurecido, con la voz como piedra. Zoro empezando a quebrarse, como una cuerda tirante que ya no podía sostener más peso. «¿Y qué esperabas tú después de que te fuiste ese día sin decir nada?». La voz de Zoro subió un poco, quebrándose en el borde. «No pensé que quisieras volver a hablarme después de eso». «Que yo me fui», repitió incrédulo, inclinándose hacia adelante. «Tú me dejaste solo en esa habitación como si me hubieras usado y ya». Zoro alzó las manos con evidente desesperación y Sanji pareció contenerse al ver ese gesto. «Nunca me fui», exclamó y su voz se rompió en la mitad. «Bajé a la cocina por aspirinas. Me dolía la cabeza. Iba a traerte café. No quería despertarte». Realmente sonaba arrepentido. Cuando volví ya no estabas. El silencio que cayó después fue denso, espeso, como una nube que se forma dentro de un cuarto y no deja respirar. «Mentiroso», murmuró Sanji con voz incierta, desarmada e incrédula. «Yo no soy un mentiroso».
espetó con fuerza, dando un paso al frente, notablemente ofendido. Y tú lo sabes muy bien. Law se irguió. Su cuerpo entero se tensó, sintiendo que ese intercambio estaba a un segundo de volverse otra vez una pelea absurda, vacía. ¡Ey! Intervino, firme, sin necesidad de alzar el tono. No vuelvan a gritar, no les va a servir de nada. Si quieren arreglar esto, háganlo hablando claro. Ambos se detuvieron. Sanji seguía con el pecho agitado, los ojos abiertos y enrojecidos. Zoro respiraba como si acabara de correr una maratón, los puños aún cerrados, pero sin fuerza para usarlos. Por un momento, solo por ese segundo exacto, obedecieron. Ambos comenzaron a intentar calmarse, cada uno a su propio modo. Law dio un paso atrás con suavidad. No se alejó del todo, pero les dio espacio. Se deslizó hacia donde estaba Luffy, que lo recibió con una expresión difícil de descifrar. Mezcla de satisfacción, incomodidad y esa curiosidad descarada que no sabía disimular. «Tú deberías hacerle caso a tu propio consejo, ¿sabes?», murmuró Luffy con los brazos cruzados, sin apartar la vista de los otros dos. Law rodó los ojos, pero en sus labios se insinuó algo parecido a una sonrisa cansada. «Quizás deberíamos irnos», sugirió, sin convicción. «Darles privacidad». «Ni loco». Luffy negó con la cabeza sin titubear. «Quiero asegurarme de que no se saquen los ojos». Law arqueó una ceja. «¿Solo por eso?» Luffy se giró, esa sonrisa suya tironeándole desde la comisura. «También quiero ver el final de esta telenovela». Law lo miró de reojo. Estuvo a punto de reír, pero no lo hizo. En lugar de eso, se inclinó hasta rozar su oído. «Eres un chismoso», murmuró, y Luffy lo miró de vuelta con descaro. «No te hagas. Tú también quieres saber cómo termina todo». Law lo observó durante un segundo y luego suspiró con resignación. «Bueno, sí», admitió con ironía. Zoro fue el primero en moverse, caminó hasta el sillón y bajó con torpeza, arrodillándose frente a Sanji, apoyando sus manos en los reposabrazos. No lo tocó, no se atrevió, no tenía por qué hacerlo, pero estuvo muy cerca. Sanji no retrocedió, aunque tampoco lo miró. Law y Luffy se quedaron en silencio al mismo tiempo. No se miraron, no se dieron señal alguna, ambos simplemente supieron que había llegado el momento. El aire se volvió espeso, viciado. Frente a ellos, Zoro inhaló con fuerza. El movimiento fue lento, controlado, como si necesitara despejar todo lo que quedaba dentro antes de abrir la boca. «Lo siento, Sanji». La voz no tuvo dureza. Era grave, sí. También desgastada y sin escudos. Había algo crudo en su tono, un temblor apenas perceptible que no le había oído usar antes. Era el sonido de alguien que estaba dejando caer la espada por primera vez en mucho tiempo. Law notó que no parpadeaba, no apartaba la mirada. Estaba clavado en él, sostenido por algo más fuerte que el orgullo, tal vez vergüenza o algo peor. De verdad, meterme con Penguin fue lo peor que pude haber hecho después de lo que pasó entre nosotros. Claro que no debiste. Sanji alzó el rostro y gritó con la voz quebrada por el resentimiento. Fue denigrante. ¿No te das cuenta de cómo me sentí? Después de lo que hicimos, después de cómo me sentía, y tú sales con él como si nada. Law sintió el golpe sin haberlo recibido. No era necesario estar en el centro del conflicto para que esas palabras cortaran, bastaba con presenciarlo. Zoro agachó la cabeza, apretó la mandíbula y sus manos temblaban. «Lo sé, te pido perdón por eso. En serio, lo siento mucho. No voy a justificarlo», murmuró. «Pero yo también me sentí desplazado y confundido. No sabía que eras un doncel. Y lo que pasó esa noche me jodió la cabeza, no supe cómo manejarlo. Me cuestioné cosas que nunca me había planteado. No sabía si me gustaban los hombres. No sabía si me gustabas solo tú». Law parpadeó rápidamente. Sanji también lo hizo. La rabia cedió, apenas un poco, lo suficiente para que se asomara la sorpresa. Esa última frase lo dejó desconcertado. Y Zoro siguió hablando, ahora más bajo. «Y cuando subí, y vi que ya no estabas en la cama». Lo interpreté de la peor forma. «Pensé que te habías ido sin decir nada porque querías olvidarlo», suspiró. «Nunca quise usarte. Esa no fue mi intención. Porque tú no eres cualquiera. Nunca lo fuiste». Law notó el temblor en los labios de Sanji. Su rostro parecía más cansado que nunca, como si cada palabra que escuchaba le quitara peso del pecho y se reemplazara por otro tipo de carga. «No digas eso solo para hacerme sentir mejor», protestó el rubio con la voz quebrada. Zoro alzó la cabeza. Sus ojos se endurecieron, no por ira, sino por la urgencia de ser creído. «No lo digo por consolarte, lo digo porque es verdad. Ambos malinterpretamos lo que pasó.
Ninguno se fue porque no quisiera volver, simplemente no coincidimos, no hablamos, asumimos cosas del otro que no eran ciertas, nos fallamos en el momento más importante. Yo te fallé a ti. Sanji tragó saliva en impoluto silencio. Ahora sus ojos mantenían esa conexión visual con él, pero aún estaban a la defensiva. Zoro se inclinó apenas. Su siguiente frase fue tan baja que parecía hablada con los pulmones vacíos. Fuiste tú quien me hizo cuestionarlo todo. La confesión llegó sin adornos. Porque me enamoré de ti. Por eso no podía ni mirarte a la cara luego de lo que pasó y preferí intentar olvidarte con Penguin. Law sintió el estómago apretándose. Esa frase tan directa, tan desnuda, no parecía encajar en la escena, y sin embargo lo desarmaba todo con precisión quirúrgica. Sanji se quedó rígido, ni siquiera pestañeó. Casi parecía haber dejado de respirar. No me mientas, susurró Sanji, cada palabra dolía en su tono. Zoro frunció el ceño. Alzó apenas la voz, pero sin levantarla del todo. ¿Por qué carajo mentiría? ¿Qué se supone que gano con eso? No lo sé, Zoro. Rompió a llorar otra vez, sin escándalo, sin sollozos agudos, solo lágrimas sinceras, lentas y dolorosas. No sé qué quieres de mí. Ya no estoy seguro de nada. Sanji, pero no lo dejó continuar. Este mes ha sido una mierda, dijo en voz baja, pensando que para ti solo había sido un revolcón más, que no significó nada, y apuesto a que ni siquiera sabías que era mi primera vez. Law contuvo el aire. Aquello no lo sabía, ni él ni nadie. Lo sintió en el centro del pecho, como un golpe seco. El cuerpo de Zoro le tembló ligeramente y abrió los ojos, incrédulo ante tal revelación. ¿Tu primera? No terminó la frase, no fue necesario. ¿Ves? A eso me refiero. Sanji continuó, cada vez más deshecho. No pensé que todo se iría así a la mierda. No pensé que esa noche fuera a significar tanto, y mucho menos que iba a quedar embarazado. Law sintió cómo su propia garganta se contraía. No era solo la historia, era verlos ahí, tan rotos, tan sin rumbo, después de haberse hecho daño sin intención. Zoro se congeló, no por sorpresa teatral ni por escándalo, porque eso ya se había revelado en la discusión de la cocina. Se quedó inmóvil porque lo entendió, porque de pronto todo cobró sentido y el peso de las palabras, esta vez dichas por el mismo Sanji, se asentaron como arena después de una tormenta. Ahora era una verdad irrefutable. Respiró hondo y cerró los ojos un instante, como si necesitara apretar cada músculo del cuerpo para poder mantenerse en pie. Tenemos que hablarlo bien, en privado. Tú y yo. Sanji alzó la vista, todavía con lágrimas en los ojos, pero con la mirada más clara, más centrada. No asintió, no sonrió, pero tampoco dijo que no. Ambos giraron la cabeza al mismo tiempo, hacia donde Law y Luffy seguían de pie. El menor a su lado se encogió ligeramente, como un niño atrapado en mitad de una conversación de adultos. Él solo levantó una mano a modo de rendición. «Nos vamos», proclamó sin rodeos. «¿Qué?», protestó el otro. «Pero si justo ahora está empezando lo bueno». Law lo miró de reojo. «Luffy, no quiero irme». Law se acercó con la misma calma con la que había contenido a Sanji antes, lo tomó de la muñeca con suavidad, dio media vuelta y se dirigió a la puerta. La abrió sin prisa y la cerró detrás de ellos con un clic seco del seguro, dejando a Sanji y Zoro adentro. Antes de que el menor volviera a protestar, le sostuvo el rostro entre las manos con suavidad firme y le plantó un beso rápido, directo. Lo justo para cerrar la discusión. Luffy se quedó quieto, congelado, con la boca entreabierta. «Ellos necesitan privacidad», susurró Law, apenas separándose de él unos centímetros. «Igual que nosotros». El chico bajó la mirada, se mordió el labio y asintió, aferrándose a la camiseta de Law. «Está bien», murmuró en voz más baja. «Pero que me cuenten el final». Law casi sonríe.